Eesti lindude faunas on umbes 350 linnuliike ja nad on väga-väga erinevad. Meil elavad hiilgavad, tõepoolest võimsad päevased röövlinnud, kaljukotkas, merikotkas, muuses kotkaid meil on lausa. No ütleme nii, mitte vähe. Meil elavad päris kured, sookured. Meil elavad ka mitte päris, vaid toonekurelised, keda tihti peale ka hüütakse lihtsalt kurgedeks, kuigi see päris nii ei ole. Meil elavad mustad toonekured, muidugi valged ka, selge see, kuid mustad toonerid on meie põlised linnud. Valged tulid ju kuskil 100 aastat tagasi ja tere tulemast. Meil elavad troopiliselt kaunitest värvidest sulestikuga linnud siniraag elab meil. Meil elab, ma loodan, et elab, mitte lihtsalt ei külasta meie õhuruumi, ka imekaunis. No, Madagaskari looduse värvides mesilase näpp. Meil elavad värvulised, meil elab tillukene, mõne grammine käblik. Meil elab kuldpea pöial pois ja meil on hiilgavad veelinnud. Luiged, nii köhnok kui ka laululuik ja ka tundra, ehk siis väike luik, elab meil. Meil elavad minu meelest imekaunid linnud, kakulised, keda rahvas hüüab öökullideks, kuigi nad kullid ei ole. Ja nende seas on kõige suurem kakuline maailmas. Kassikakk on ka tillukene värbkakk, kes on aga võimeline. Ta on nii hea lendaja ja niivõrd meelekindel kütt, et ühe nokka löögiga ta võib teha tervest, väga elujõulisest, täiskasvanud kukest endale õhtusöögi. Meil elavad hästi toredad, väga, ma ei karda kasutada seda sõna, targad, rongad. Kaaren, üleni must, väga tark, väga hakkaja lind, hiilgav lendaja, olgugi, et tema lend võib-olla, no ei jäta nii kaunid, nii hinge ülistavad muljed, nagu ütleme, rabapistrikulend, kes 25 aastat ei pesitsenud meie looduses ja nüüd hakkab jälle. Meil elab väga palju suurepäraseid hiilgavaid linde. Kaasa arvatud väga salapärane liik, öösorr. Ta on öölind, aga ei ole kakuline. Sööb peamiselt putukaid ja teeb väga huvitavad häält. Meil elab ka vaenukägu. Uhke, nagu kreeka mütoloogiast mõni kuningkangelane. Ja vist ikkagi minu lemmikum lind on imekaunis. No tõesti nagu ere sinise välgu või väikse plahvatuse kehastis. Jäälind on ka meie faunas. Nüüd tuli mul alles meelde, et veel üks äärmiselt omapärane liik. Vesipapp, kujutage ette. Ta ei lähe kuskile talveks. Ta sukeldub jää alla ja ilmub välja hoopis teises kohas. Olgugi, et suurem osa jõest, kus ta parajasti põhjas endale putukaid otsib, on kaetud jääga. Eestimaa ornitofauna on tõesti suur, mitmekesine ja pange tähele, rikastub.